Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Maernmr cawq nae mawrjoer laqkhaq caer-eu nya, Happy Christmas laer dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrsar dov yawq de. Arnan iqnan December aryamq, yaqnan Yeqsur daefle nan muiqnan. Maernmr paeqyaq yursar yawqghaq navluf-awq, jaqmuiq jawrsar dov aqlaf jav ma. Aqdui iqnan mawrjoer taf-eu, narmuiq iqnan aqdui-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur Baeqdrlaeq meuq daefle. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Maernmr cawq nae mawrjoer laqkhaq caer-eu nya, Happy Christmas laer dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf jawrsar dov yawq de. Arnan iqnan December aryamq, yaqnan Yeqsur daefle nan muiqnan. Maernmr paeqyaq yursar yawqghaq navluf-awq, jaqmuiq jawrsar dov aqlaf jav ma. Aqdui iqnan mawrjoer taf-eu, narmuiq iqnan aqdui-euq gharduq, Sanqpaq Yeqsur Baeqdrlaeq meuq daefle. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Happy Christmas yawqghaq nav-a, nanmuiq guiqlanq lafshawq keuvle shawr. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Aqdui maernmr yawqghaq nav, tiqghaq tiq maernmr lof-aer ghoe gaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maeqnaeq ma de. Aqyawf daefle-euq ghaq aqdui tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer shirluf-eu gar kakhof le-euq mae. Teumirnae, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer kakhof-eu ghaq pyeuf ta. Aqjeq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf ta. Mirtsaqzaq-anr kakhof-eu Sanqpaq pyeuf-eu mae. Tsawrhaqzaq iqbax lafkhoer shirtaq-eu gar kadov khofnaeq-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-euq tsawrhaq Yurdav tsawrhaq-anr jeqhuq kakhof-awr, boermiq siqhaq pyeuf-eu aqcawq tsawrjeuq aqduimaf-anr khawf kakhof-eu mae. Aqdir aqmar kakhof-awr bibuq-ir naeqlaf-euq Sanqpaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12, Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12-anr hawsher. Yeqsur maqngeur nar, mirtsaq tanqhawr heuhuini jav-eu gar aqdui-anr gaq-awr kakhof naeqlaf nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Mq heu shiq-eu uqmov aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, aqdui-anr kakhof nya-eu tsawrmyanr biftaq-euq tsawrmyanr yawqmyanr yawq maqjav-a. Yeqsur-aq, tsawrhaqzaq deuq iqbax-euq zaqkhav geuf gar nae kadov khofnaeq nya-eu mae. Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nae Yeqsur Kali-anr taef-aer dawqpaeq gawqtaq-euq mae. Dawqpaeq yawqkhmq yawq maqgawq par nya-a. Tsawrhaq tiqdeuq nar, shuir pyur khaqlo saer heudeuq yur-awr dawqpaeq gawqtaq-euq khoertav gawqdav ghae taef-a. Tiqpav na deuq-aq, darkawq yarmof ghovyoeq heudeuq yur-awr dawqpaeq gawqtaq-euq khoertav gawqdav ghae taef-a. Aqyawf ghaq aqyawf yawqha nae mr-euq muiq-eu doer-eu garkawv-anr, Kali-euq arnan keuvlar-awr panmaeq le ngae yamawr duq taef-a. Arnan khoernan keuvle ngae, yawqghaq navluf nae kharmr taq-eu jeq-anr miqdzaq nae bi panmaeq taef-a. Muiqmuiq doerdoer miqdzaq nae lawqhaw-awr bimawr duq laf taef-a. Dawqpaeq gawq-eu khoertav gawqdav taq-eu jeq-anr miqdzaq nae maqpuiv dzaq nar, nymr gawq-eu khoerghaq lafsawq ya taef-a. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq na nae gawqtaq-eu gar miqdzaq nae puivdzaq nar, aqyawf nae mrtaq-eu jeq smq-ir taef-a. Aqyawf-euq ghawrmawr lawnmr-aq, miqdzaq puivluf gar nae bi gheudov-awr law-ir-eu lof-aer ya law-ir taef-a. Kali-anr nae maqgawq davlef ni nuijeq-anr ghoe-awr gawqdav lef-eu heu-aq, yarkhaq dar ngae nan yif-eu maqyif-eu siqlar-eu mae. Shuir pyur saer darkawq heudeuq yur-awr, taev taq-awr Miqyaer laer sawr sawr-aer uqduq tanqtanq-aer mrdav daefdav lef-eu tsawrhaq deuq-anr, tiqnan keuvlar ngae Miqyaer yarkhaq dar ngae, miqdzaq nae lawqhaw-eu mae. Yeqsur-anr jan-eu jeq maqngeur nar, maqyif-eu laer siqlar-eu mae. Yawjeq majeq aqdui shuir dawqmawf nar, jeqhuq miqdzaq nae lawqhaw-eu maqngeur lor. Lawqhaw ngae puivdzaq nar, shuir maqngeur-a. Shuir nar, miqdzaq ngaeqpuiv ngaeqmuiq muiq-eu mae. Teugar durni, arsaq saq ngae nan, yarkhaq dar ngae nan, jan-eu tsawrhaq khawr-eu maqjan-eu tsawrhaq, Kalizaq taef-aer geuf-awr maeqboeq taef-aer jan-eu nuima lafkhoer keuvni jan-eu heu ngae nan siqlar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 3 yawnyir 7 lafkhoer-eu, Daqbir-euq manqtawf kanq nyaeftaeq-eu ghaq, yawmuiq yawshawr khawr-eu yawtsaq yawdawr mae. Aqsurghaq-aq, Yeqsur Kali mae. Aqyawf nae pantaq nar, aqcawq tiq ghaq-iq maqpiqtaeq nya-a. Aqyawf nae piqtaeq nar, aqcawq tiq ghaq-iq maqpan nya-a. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Nawr mrluf sharluf-eu deuq-anr ngar siqnya ma. Hawsher, tsawrhaq tiq ghaq-iq maqpiqtaeq nya-eu larghov tiq ghov, ngar nawq-euq maeqshi pantaq-eu ma. Nawr ghaq arcuiv taef-aer anr khawf, nawr ngaq-euq dawq-anr narhaq geufluf-eu uqtaf, ngaq-euq tsawrmyanr-anr maqbyaerdzae-a laer aer-euq mae. Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10, Lurkaf yawhuiq 19 yawnyir 10-anr tiqpov hawsher. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr iqbax-anr nae kadov khof-eu mae. Tsaqtsaq ni nar-eu gawr-eu, maef-eu shuf-eu, shaq-eu yanq-eu gar khawf bibuq-ir-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq gar uqdzan-aq, tsawrhaqzaq deuq-anr iqbax lafkhoer nae kadov khof-awr, iqbax bibuq bi law-ir-awr, kakhof-eu jeq biya-eu heujeq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq-euq zaqyo-aq, byov-ir-eu deuq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq mae laer Saqgaer-anr aernaeq-eu mae. Yeqsur oe-euq ghaq, iqbax baqdanae Miqyaer nae yarkhaq darcaev taq-eu gar nae, iqbax-euq baoq-anr nae kakhof-awr, iqbax yurdzae-awr bibuq-ir-eu gharduq Yeqsur oe-euq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr khaerghae lef-eu-aq, mirtsaqzaq deuq-anr yarkhaq bidar laer khaerghae lef-eu maqngeur-a. Bi kakhof-eu gharduq khaerghae lef-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq Miqyaer yarkhaq dar gar maqpar yadaq mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-aq, yadaq-a siq. Maqjan-eu deuq-aq, nymq-mr khawf Miqyaer nae dartaq-euq yarkhaq maeqdzaq daqluf mae. Nawr daefngae nae maqjan nar shir-awr nae maqpar jan nya-eu mirnae yadaq mae. Aqkaqyaq ghawqmya ghaq heulof-aer noeq mae. Daefngae pyur jav-awr, jaqbov dawrbov-awr, yawqha yawbyawq yadaef nar ghaq taef-a. Shir nar, aqjeq gardanr par coeq-eu laer cawshir saqbyaev maqnoeq-eu beutawr laer aer-eu mae. Nuinoeq yawnymr nymr laer yawcuq cuq laer noeq-eu tsawrhaq-or, noeq ganr lar-awq. Nawr armyan keuvni yadaef-eu laer dur-eu nya. 80 khof taf-aer daefdzae-eu tsawrhaqzaq maqmyaq-a. Heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a. Nawr shir-eu khawf, Miqyaer yafkale ngae, tiqpov parya ghofdaef lar-awr, tiqjawr-iq maqpar yashir mae. Aerkhawf, daefngae nae maqjan taq-euq tsawrhaq shir-euq ya ghofdaef lar-eu khawf, shir-euq mirkhanq dav-eu shiqbuir lanma-anr yirtsov ni puq-ir-awr yasaq saef le mae. Teugar maqbi ir ni aqyawf-anr bijan lar-awr bibuq-ir-eu gharduq Yeqsur daefle-euq mae. Heuzir yadaef-eu heu-aq, aernyaf maqnyeuv-a. Nawr nymr sawq mawr maqlaq, juqkhoeq yanrcuini tmq-eu mae. Aerkhawf, tiqkhaer larkhaeq taef-aer tmq-awr aqgar byovjir taq. Tsawrhaqzaq-euq zir teugar dur mae de. Tiqkhaeq taef-aer daef-awr shirbyov-awr maqpar yamawr-a. Aerkhawf, nawr tiqpov parya ghofdaef lar-a siq de. Ghofdaef lar ngae, aqjox-aer ghae-eu laer ghae le. Daefngae nae Yeqsur-anr maqjan nar, noeqtmq khar maqya-a. Nawr maqjan ni shir-eu mirnae, nawr ghofdaef lar-eu khawf, nuisar of-eu jeq maqya nya-a. Maqjan-eu deuq-euq ghaqgar arpoeq-aq, shir-eu mirkhanq, shaq-eu yanq-eu maqcaevler-eu mirkhanq mae. Teumirnae yanr-awq. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-awq de. 1 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 15, yawhuiq 1 yawnyir 15-anr hawsher. Aqdui tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu gharduq, Yeqsur mirtsaq-anr oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Aqgar aertaq ta. Hawsher, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16, Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr guihaw sher. Taqngaer de. Teumirnae aqdui khageuf-awr jan paq-aer ghae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-aq, iqbax huiqdui dui-eu tsawrhaqzaq pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, iqbax maqlaw-ir nya-a. Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu ghoeq, Gaqlaqtiv yawhuiq 3 yawnyir 6 hawr-eu ghoeq lafkhoer hawsher. Heu-aq, jan-eu paw Aqda yawjanr pyeuf-eu Aqbyaqhaq-euq garkawv mae. Aqbyaqhaq nae yapuq yamawr khawf-eu jeq-anr sharnoeq hawsher. Aqyawf-aq, Miqyaer-anr jan-eu aqyawf-euq jan-eu jeq baqdanae, Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr tsawrhaq laer khageuf naeq-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae marmarni Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq mae laer nawmaf siqduq janduq-awr, heu-aq, iqnan jawr-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf aermawf mae. Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, jan-eu jeq anr-eu tsawrhaq deuq mae laer nawmaf siqduq janduq-awq. Heu-aq, iqnan jawr-eu jan-eu Kalizaq deuq-anr khawf aermawf mae. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, dawqtawvluf Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq pyeuf mae. Aqdui-aq, Yurdav tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr tsaqler canrler nyani Miqyaer nae janrghaq taq-euq mae laer, arhuba nae Jarlif lafkhoer aertaq-euq jav-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq laer aer-eu-aq, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr aermawf mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer aernaeq-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu lafkhoer, ngar nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr bif taef-a laer aertaq-euq mae. Aqdui-aq, Aqbyaqhaq baqdanae Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ya-euq ma. Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr ghoe-awr aqdui-anr guiqlanq yawdzanr biflaf-euq mae. Guiqlanq yawdzanr laer aer-eu jeq-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf Yeqsur ya-awr kakhof-eu jeq ya-eu mae. Aqbyaqhaq jan-eu baqdanae guiqlanq ya-eu mae. Aqbyaqhaq jan-awr guiqlanq ya-eu lof-aer, aqdui khawf jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf lof-aer guiqlanq ya mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 15, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, aryamq tsaqlar mae. Miqyaer mirkhanq keuvle-euq dawqpae paelar mae. Maqjan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, yawqha-euq yawlaeq yawtsaq iqbax noeqpov lar-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan laer aer-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aqjeq-a? Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Yeqsur mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, laqkhaq ya caer mae. Laqkhaq ya caer-eu jeq-aq, jan-eu mirnae kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir, saflar zir yadaef-eu jeq ya-awr, nuisar of-eu maqcaevler ni yaya-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr maqya mawf nya lor. Tov-aer mar-iq, Yeqsur-anr khageuf-awq. Aqyawf-anr ghoe-awq. Aqyawf-anr jan-awq. Yawqha-euq iqbax noeqpov-awr, Miqyaer jawrpaw ghoflar-eu lafkhoer aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Yeqsur-aq, aqdui Kalizaq pyeuflarni yawqjeuq yawqca navluf-eu tsawrhaq zaqdeuq-euq iqbax-anr pyaeqnaeq-awr, ciqbur ciqshawr naeq-awr bibuq ir-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui daefluf ngae, yawqha gharduq daefluf-eu jeq taef-aer maqbi pyeufni, aqdui-euq gharduq shirdan-anr ghofdaef lar-euq Yeqsur Kali-euq gharduq daef-awr teulof-aer bipyeufni, Yeqsur Kali dawqtawvluf-eu gharduq shirdan-euq mae. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr bif-eu mae. Teu-aq, Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof mawf-eu garkawv aryamq tsaqlar ngae bisiq bimawr laf-euq sarkir pyeuf-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr iqbax pyaeqnaeq laf-euq-aq, Yeqsur Kali baqdanae mae. Yeqsur Kali baqdanae tsawrhaqzaq dawqtawvluf tsawrjeuq yawqjeuq yawqca navluf iqbax khawf pyaeqnaeq laf-eu mae. Aqdir kakhof-awr bibuq ir laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Beqtuv yawhuiq 1 yawnyir 18, 19, 1 Beqtuv yawhuiq 1 yawnyir 18, 19 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, aqpoeq aqpiq deuq nae tawqka lef-eu yanr, poeqsawrlawq maqbaw-eu yanr tawqtawq-aer taef-aer jawr-eu gar bibuq ir naeqlaf-eu, aqjeq nae bibuq ir naeqlaf-eu nga. Pyurshuir saer nae bibuq ir naeqlaf-eu nga laq? Maqngeur-a. Maqaer jircoer ni arpoeq khaq-eu Yeqsur Kali aqyawf-euq shiq nae aqdui-anr yaerkhof taq-eu mae. Yeqsur Kali-euq shiq-aq, marbyawf marnar maqbaw-eu shawrjaev ni ghae-eu yawryaq-euq shiq navmaqtser shaw-awr poeqdui dui-eu mae. Yawryaq-euq shiq-aq, lawrghaq-euq maqbaw ni tiqkhaeq maqtaq ni yalawr-eu mae. Iqbax sarjaev-eu gharduq yalawr mae. Aerkhawf, Yeqsur Kali nae aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov lawr-euq-aq, mqmaq maqbyav yazir gmq mae. Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaqzaq deuq-euq zir yawqzir navluf-anr, Yeqsur tiqpov shirdan lawrdan naeqlaf-eu heu yarzir gmq-eu mae. Teubaqda nae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq yawlaeq yawca, yawqha nae mrbanq mrlaeq-eu bishir-eu dof khav-eu iqbax-anr byaerdzae-awr noeqpov noeqpar-awr, Miqyaer jawrpaw ghofdmr dzaelar-eu lafkhoer, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur-anr yajan mae. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 30, 31, Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawnyir 30, 31 lafkhoer aer-eu, pavkur-eu aqyuif ghaq Pawrluv khawr-eu Siqlar-anr lafnyir paw sheuqdov ghae-awr narhaq-eu, Saqlaq-or, ngar kakhof-eu jeq yani aqjox-aer yajanr ta laer narhaq ngae, aqyawfnyaf aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Kakhof-eu jeq ya taef-a. Nawr khawf nawq-euq miqzaq zaq khawf jan nar, kakhof-eu jeq ya taef-a laer aernaeq-eu mae. Khoermirnae, Pawrluv khawr-eu Siqlar nae maeqnaeq-eu dawq-anr narhaq geuf-awr, aqyawf paeqzaq Yeqsur-anr janlar-euq mirnae, Pawrluv aqyawf paeqzaq-anr ircuf shawr naeq-eu mae. Aqyawf paeqzaq Yeqsur-anr janlar-euq mirnae laqkhaq caerdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr jan-eu jeq aqyawf paeqzaq yaghaq-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr saflar daef-eu jeq khawf ngeur-eu ma. Tsawrhaq aqsur ghaq maqkaq, ngaq-anr maqghoe nar, mqtav mirkhanq-anr maqle keuv nya-a. Mqtav mirkhanq-anr le-eu garma-aq, ngar pyeuf-eu ma. Ngaq-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr Aqda Miqyaer jawrgar lekeuv nya mae. Aerkhawf, ngaq-anr maqghoe maqjan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq mawr-eu taef-aer khawf, maqya mawr-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Yawmuiq-aer noeqtaq-awq. Nawq-euq zir gharduq kakhof-eu jeq-anr ya-awr, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir yajawr ni, nawq-anr garma sheuqmaeq naeq-eu, nawq-anr nuijan bifnaeq nya-eu-aq, Miqyaer dawqkawq heu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf-awr nuijan yif-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, maqnarhaq geuf nar, yawf ngaef taef mae. Jan-eu jeq-aq, narhaq geuf-eu jeq-anr taf mae. Narhaq geuf nar, daefcaw mrcaw mawf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur aer-eu, Nawmaf ngaq-anr gaq nar, ngaq nae biftaq-euq dawqdeuq-anr narhaq geuf taef-a. Narhaq geuf-eu lafkhoer daefcaw mrcaw taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu ghaq Yeqsur tiq ghaq taef mae. Yeqsur maqngeur nar, aqdui-anr bibuq ir-eu ghaq, kakhof-eu ghaq tiq ghaq maqjawr-a. Kakhof-eu jeq yani aqyawf-euq tsawrmyanr maqngeur nar, tsawrmyanr tiq myanr-iq maqjav. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-aq, mirtsaqzaq-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, tsawrhaqzaq deuq-anr iqbax lafkhoer-anr nae kakhof-eu ghaq mae. Smr jeq tiqjeq, aqyawf-euq tsawrhaq-anr kakhof-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, aqdir kakhof-awr bibuq ir naeqlaf-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq, aqyawf-euq tsawrhaq laer aer-eu-aq, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr aermawf mae. Aqyawf-anr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf maqkakhof naeq-aer maqbyaer naeq-a. Tiqtiq miqyawr-eu navluf yurluf ngae, yawqgaq yawqnav ngae tiqbyan ni gaqluf ngae, yawzanq lafkhoer yawshaef bidov lar paq-aer, shardov Yawsanr Yeqsur daefle mae. Yawqghaq navlar khavcae hawr jaceuq yawq, Miqyaer khanqsaer-anr ciqhuiq hawr jaceuq yawq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer shaqzanq yawqjeq naq bibyov jir-awr, mirtsaq khoertav iqbax tiqbyan javluf ngae, Miqyaer khanqsaer yawqjeq naq byovjir-eu mae. Yawqgaq yawqnav maeqshi zaq-anr lorluf-eu, aqyawf iqnan bawdae le-eu mae. Yawqghaq navlar khavcae-awr jaceuq yawq, Miqyaer khanqsaer-anr ciqhuiq-awr jaceuq yawq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer shaqzanq yawqjeq naq bibyov jir-awr. Yawqghaq navlar khavcae-awr jaceuq yawq, Miqyaer khanqsaer-anr ciqhuiq-awr jaceuq yawq. Nawmaf-euq nuima lafkhoer shaqzanq yawqjeq naq bibyov jir-awr, yawqjeq naq bibyov jir-awr. Tsawrgaq yamr Yeqsur daefle, iqbaxzaq ghaq dui daefle, mirkhanqzaq-anr za-eu baqdanae, mirtsaq-anr yawoer taq-euq mae. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui yawqghaq nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu, uqcif saer ghanqtsaev ngaeq ya, yawqgar jav byacaevni jav, teugar hawr tsovgar ni ghae ngae ni, Yeqsur zaqnanq daefle mae. Or, laqkhaq caer-eu-awr, or mirkhanqzaq yawqghaq navluf, aqdui zawr-aer nav baelaeq khaeq meuq-anr iqkaq beu, shaqguq deuq yawqghaq navlar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Iqkaq beu.